Inatsisartunut qinersinermi partiini siuariarnerpaat tassalu Demokraatit partiimi siulittaasuat nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissami siulittaasutut sassaqqinniarnini ullaaq nalunaaruteqarpoq. Tassa suliassakka uanga suliarerusunnikuusakka naammassivakka, tassa partiit nukittuut pilersinnissaa, patajaatit pilersinnissaa. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Demokraatit siulittaasuat Randi Vestergaard Evaldsen siulittaasutut tunuartussanngorpoq. Siulittaasussatullu innersuussutigaa qaammatip siuliani Inatsisartunut qinersisoqarnerani partiimi qinigaanerpaaq. Partiit taama takutereerpaa. Demokraatit ukiuni kingullerni marlunni siulittaasuat sooq siulittaasuujunnaarniarnini pillugu. Tassa suliassakka uanga suliarerusunnikuusakka naammassivakka, tassa partiit nukittuut pilersinnissaa, patajaatit pilersinnissaa, minnerunngitsumillu aamma immikkoortortaqarfiit sinerissamiittut napateqqilernissaa suliarerusussimallugit. Taavalu ilaasortat amerlanerulernissaat aamma sulissutigisimallugu. Taakkualu naammassisimavakka. Demokraatininngaanniit minutsi aallartipput, takanna. Piffissaq utertilaariartigu. Asasagut inuiaqatigut, Sisimiut illoqarfik inunngorfiga peroriartorfiga. Randi Vestergaard Evaldsen Inatsisartunut 2014-imi qineqqusaaqaarpiarpoq. Tassanilu 108-nik qinersisoqarluni Inatsisartuni ilaasortaalerluni. 2015-imilu Folketingimut qinersisoqarmat aamma tassani qineqqusaarpoq qinigaananili. Randi Vestergaard Evaldsen politikkikkut sulinermini suli nutaraalluni Anda Uldum siulittaasutut tunuarmat Demokraatini siulittaasutut 2016-ip aallartinnerani inissippoq. Siulittaasutut nutaqqat ingeriasaarluni politikkikkut annerusumik ilisimasaqarani nutaraalluni tigoriasaarlugu akisussaaffik taanna annertooq. Uannut annertoorujussuunikuuvoq kisianni isumaqarpunga kivilluarsimallugu. Inatsisartunut aprilimi qinersigatta Demokraatinit taaguunneqarnerpaaq Niels Thomsen Demokraatini siulittaasussatut Demokraatit siulersuisunit innersuunneqarpoq. Isumaqarpunga tassa Niels Thomsenip taanna siuttuuffigissallugu tassa pitsannerpaasoq innersuussimavarpullu aamma taamaammat siulersuisuninngaanniit Nielsip siulittaasutut innersuunnissaa. Misigisimagavit illit Niels Thomseniminngaanniit nukilaatineralutit? Taamatut misigisimanngilluinnaqqinnaarpunga aamma Nielsip tunuaniittuaannartussaavunga ikiortuaannassavara. Kisianni isumaqarpunga ingerlariaqqissagutta partiilu suli allisarnerunissaanut siulittaasoqartariaqartugu aamma Nielsitut ittumik takusinnaavarput nalunagulu aamma Nielsi tunniussassai qanoq annertutiginersut, taamaammat pissusissamisuuginnartutut isigivara siulittaasoq aamma pikkoriffiit taakku Nielsip pigisai tigullugit partiit ingerlariaqqinnissaat. Demokraatit Ilulissani juunip ulluisa 16-ianni 17-iannilu nuna tamakkerlugu ataatsimeersuassapput, tassanilu Randi Vestergaard Evaldsen siulittaasup tulliatut sassassalluni oqaatigaa. Randi Vestergaard Evaldsen Inatsisartuni aamma Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimi ilaasortaanini ingerlatiinnassallugit aamma oqaatigaa. Demokraatit siulersuisuinit siulittaasussatut innersuunneqartoq tassalu Inatsisartuni qaammatip siuliani qinersinermi taaguunneqarnerpaanut aappaasoq Niels Thomsen Demokraatit siulittaasuattut inissinnissaminut piareersimanerarpoq. Niels Thomsen 36-nik ukioqarpoq, nulianilu marlunnik erneqarput, Ilulissanilu najugaqarlutik. Niels Thomsen Inatsisartunut 2009-mi ilaasortanngorpoq, 2011-li naalersoq Inatsisartuni ilaasortaanini unitsippaa Halibut Greenlandimilu pisortatut taamanili atorfeqalerluni. Qinersinermi kingullermi Niels Thomsen Naalakkersuisut siulittaasuannit qinerneqarneruvoq, tassami Niels Thomsen 2773-inik taaneqarami. Taaneqarnerpaamut IA-meersumut Sara Olsvigimut tulliulluni. Siulittaasutut innersuunneqartup innersuunneqarnini paasigamiuk tulluusimaarsimavoq. Tassa tulluusimaarpunga manigullungalu aamma misigisimavunga piareeqqallunga akisussaaffik taanna tigussallugu. Taava ataatsimeersuarnerup aalajangerpagu siulittaasuussasunga taava suliaq taanna pimoorullugu ingerlatissuara. Demokraatit siulersuisuinit siulittaasussatut innersuunneqartup nunatsinni partiit annersaasa unammillernissaanut sulissuteqarniarpoq. Pissusissamisoortutut isigivara alloriarneq tulleq taanna tigussanikkut tassalu toqqaannarnerusumik unammillissanikkut nunatsinni qinersisartut upperilissagaat aappaluttukkormiut ingerlaasiat atunngikkaluarlugu nunarput ingerlanneqarsinnaasoq politikkikkut allaallu imatut eqqarsartoqassasoq tungujortut eqqarsariaasaat naapertorlugu ingerlagaanni nunatsinni siuariaatissaannerusoq. Tassa taanna isumaqarpunga suliassaq angisooq uagut partiitsinni suliassarigipput. Camp Century is 150 miles from Thule. Camp Centurymi mingutsitsisoqarsimaneranut USA naalagaaffiit akornanni inatsisit najoqqutaralugit akisussaasuutinneqarsinnaanersoq danskit nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiata misissuiffigileruttorpaa. Taama danskit nunanut allanut tunngasunut ministeria Anders Samuelsen ilisimatitsivoq. Camp Century pillugu Folketingimi marlunngornermi isumasioqatigiittoqarpoq. Ataatsimiinneq ilaatigut Nunatta Qitornaaneersup Aleqa Hammondip apeqqutigisaanik tunngaveqarpoq. Taassumalu paaserusuppaa USA nunatsinni sakkutooqarfigisimasamini mingutsitsisoqarsimaneranut akisussaasuutinneqarsinnaanersoq. Mingutsitsineq pillugu akisussaaffik pillugu nalunaarusiaq naammasseriarpat Naalakkersuisunut siulliullugu tunniunneqassasoq Samuelsenip ilisimatitsissutigaa. Qaammataasanik 730-nik nunamilu tigoqqaaffinnik 30-nik pilersitsisoqarnissaanut atatillugu Nuuk ornigineqartoq taamaalillunilu nunarsuarmi sumiikkaluaraanniluunniit internettersinnaanissaq pilersinniarneqartoq Sermitsiaq AG allappoq. Nuup eqqaani parnaarussivissap tunuani parabolimik sanaartornissamut atatillugu suliffeqarfik isertuunneqartoq Tele-Post aqqutigalugu Kommuneqarfik Sermersuumut parabolimik sanaartornissamik pilersitsisoqarnissaa pillugu saaffiginnittoqarpoq. Tassunga aningaasaliisut kikkuunersut Tele-Postimit Kommuneqarfik Sermersuumiillu oqaatigiumaneqanngilaq. Tassungali pilersitserusuttuusoq Richard Bransoniusoq Virginimik piginnittoq Sermitsiaq AG-mit nutaarsiassiissutigineqarpoq. Suliffeqarfik tuluit nunaanneersoq OneWeb Nuummi sanaartorusuppoq. 2027-milu sanaartukkap naammassinissaa neriuutigineqartoq nittartagaq allappoq. Mittarfiit sanaartornissaannut inatsisissatut siunnersuut Inatsisartut ippassaq ataatsimiinnerminni siullermeerpaat. Oqallinnermullu malinnaasut ilagaat Kalaallit Airportsip siulersuisuisa siulittaasuat. Taassumalu mittarfiit takissusissaasa allanngortinneqarsinnaanerat Inatsisartuni ippassaq eqqartorneqarnera ernumanartoqartippaa. Ernumassutissaqanngitsulli ineqarnermut attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisoq tuppallersaavoq. Una suliaq taamatut ingerlatillugu maannamut ernumassutissaqanngillat. Nangillugulu. Kisianni soorunami Inatsisartut aalajangivinnissaat tassa ukiamut pisissaq soorunami taanna aallaavigalugu suliaq ingerlateqqinneqarumaarpoq. Nuummi Ilulissanilu mittarfiit tallineqarnissaat kiisalu Qaqortumi mittarfiliortoqarnissaanut atatillugu Kalaallit Airports A/S naalakkersuisunit neqeroortitsinissamut suliakkerneqarnikuupput. Nuummi Ilulissanilu 2200 meterisut kiisalu Qaqortumi 1500 meterisut takitigisunik mittarfiliortiternerit Inatsisartut 2015-imi akueraat. Taannalu aallaavigalugu Kalaallit Airports neqeroortitsivoq. Taamaammat mittarfissat takissusissaat allanngortinneqarnissaanut oqalunneq Kalaallit Airportsimit ernumanartinneqarpoq. Udfordringen er udelukkende, hvornår, mittarfiit qanoq ittut sananeqassanersut politikerit aalajangernissaat unammillernartuuvoq. Mittarfiliortitsinerit taamatullu suliariumannittussarsiuussinerit aallartittussaavagut. Ippassarlu pisoq nalornilersitsivoq. Sanaartortussat aningaasanillu attartortitsisartut piareersimatinneqartut Kalaallit Airportsimit oqaatigineqarpoq. Partii Naleqqap Inatsisartuni mittarfiit pillugit ataatsimiinnerminni akissuteqaatiminni allapput mittarfiit takissusissaannut periarfissat allat misissortikkusullugit. Taannaavorlu Kalaallit Airportsimut nalornilersitsisoq. Nu bliver der skabt tvivl om den betydning. Aalajangiineq pillugu nalorninermik kinguneqarpoq. Suliarinnittussanut aningaasanillu attartortitsisartut isumaqatigiinninniarfigisassatsinnut pitsaasumik takutitsinerunngilaq. Kalaallit Airportsikkormiulli nalornisariaqanngitsut Simon Simonsen isumaqarpoq. Tassa suliaq ingerlavoq, una suliaq ingerlanneqarpoq maannamut takissutsitut taakkua suliakkiisumik aallarniissutaasumik aallaavigalugit. Tassalu Ilulissani Nuummilu 2200 meterit taavalu Qaqortumi 1500 meterimik takissulimmik mittarfiliornissaq. Taannalu tassa aallaavigalugu suliaq maannakkut ingerlavoq. Allanngortoqarnikuunngilaq, taannalu malillugu aamma suliaq maannakkut suliarineqalerpoq ataatsimiititaliami. Kalaallit Airportsip siulersuisui sisamanngorpat ataatsimiilerunik mittarfiit nutaat pingasut sanaartorneqarnissaannut neqeroortitsinissaq kinguartinneqartariaqassanersoq aalajangiiffigissavaat. Sammisamiiginnassaagut. Qaqortumi innuttaasut mittarfittaarusullutik utaqqikatalluinnartut Qanoroomi ippassaq saqqummiupparput. Attaveqaqatigiinnermullu naalakkersuisunngorlaap Simon Simonsenip Qaqortumi mittarfittaarnissaq naalakkersuinikkut Inatsisartunilu anguneqarusuttoq erseqqissaatigaa. Inatsisartuni ataatsimiinnermi eqqartorneqarnerani uuma oqaaseqartut partiininngaanneersut assigiinngitsuninngaanniit amerlanerpaarpaat ersarissumik oqariartuuteqarput tassalu Qaqortoq mittarfittaartariaqartoq. Taannalu soorunami inuttut aamma uanga nuannaarutigivara. Tassa suliap uuma ingerlanneqarnera taamatut isikkoqartillugu uanga naalakkersuisuninngaanniit naammasserusupparput naammassiniarsaralugulu. Kalaalimerngit, pinngortitaq peqqissumillu inooriaaseqarneq. Utoqqaat nunatsinni tamakku pingaartitaasa ilagigaat Kalaallit Nunaanni utoqqalinermut Ilisimatussutsikkut misissuinerup takutippaa. Utoqqartavut imminnut inuiaqatigiinnillu qanoq isigineqarpat? Ilisimatusarnikkut misissuinerup Arktisk Aldringimik taaguutillip apeqqut akissutisissallugu maanna misissuileruttorput. Nogle af de emner, som folk taler rigtig meget om. Naapitatta pingaartitaat eqqartortorujussuusaallu tassaapput kalaalimerngit, pinngortitaq timillu aalatinnissaa naak ukioqqortusigaluarluni. Inoqatit attaveqarfigilluarnissaat ilaquttat ikinngutillu. Nerisaqarnerlu utoqqarnit pingaartinneqaqaaq. Men det er helt tydeligt, at Kalaaliminerni nerisaqarnissaq utoqqarpassuarnit pingaartilluinnarneqartoq ersarippoq. Kalaaliminernik pissarsilluarsinnaanissaq inuunerup pitsaassusaanut pingaaruteqartinneqarluni. Utoqqarnulli kalaaliminernik pissarsisinnaaneq inummiit inummut assigiinngitsuusut misissuinerup takutippaa. Der er nogen, der har rigtig god adgang til det. Ilaasa kalaaliminernik pissarsinissartik ajornakusoortittanngilaat ilaquttaminnit allanilluunniit isumagineqartaramik. Ilaasali assigiinngitsunik peqquteqarlutik pissarsiarisinnaaneq ajorpaat pisiarisariaqartarlugillu. Taamaaliornissarlu ajornakusoorsinnaasarpoq soraarnerussutisiaminnimmi inuussutissaqartariaqaramik. Kalaaliminernik pingaartitallip ilagaat 89-inik ukiulik Julia Bech taassuma isigiarsulernini pissutigalugu Itillimit Sisimiunut siorna nuuppoq. Ilaquttanilu Itillimiimmata kalaaliminernik pissarsiniartarnera ajornarninngorsimavoq. Pissarsiniarneq ilaanni ilungersunartarpoq. Pitsorippallaarunnaarssimariaramilu pissarsiniartarnera aamma ajornarninngorsimavoq. Pisseriartortarfiartussarneq taanna majoriagamik qasunartorujussuugami taanna pisseriartortarneq. Anersaartup pinunnarnera qasunarneq. Utoqqarnut atugassarititat qaammarsaaviginissaat siunertarineqartoq Ilisimatusartup oqaatigaa. Politikkikkut aalajangiiniarnermut allanillu soqutiginnittunit tigussaasunik ilisimasaqalernissaq periarfissanngornissaa siunertarineqarpoq. Vi har lavet projektet, fordi at Sammisaq misissuiffigissallugu aalajangerpugut Kalaallit Nunaanni siornatigut misissuiffigineqarsimanngimmat. Sammineqarnerunissaa paasisanillu katersinissaq angujumallugu. Om ældre menneskers liv. Nunatta avannaani Kujataani Nuummilu apersuinerit ingerlanneqareerput, utoqqarnilli kommuninillu apersuinerit suli naammassineqanngillat. Misissuineq ukioq 2022 ilanngullugu ingerlanneqassaaq. Angutip Belgiap kangisissortaani illoqarfissuarmi Liègemi aallaasersortup politiit arnat marluk angullu biilimiittoq aallaallugit ullumi toquppai. Aallaasersortorlu politiinit kingorna aallaaneqarluni toqutaasoq Belgiami naalagaaffiup TV-qarfiata RTBF-ip nalunaarutigaa. Pisoq naalagaaffimmut peqqarniisaarniarnertut misissuiffigineqartoq Belgiami unnerluussisussaatitaasumit oqaatigineqarpoq. Sunali peqqutigalugu saassussinersoq suli ilisimaneqanngikkallarpoq. Illoqarfik saassussiffiusoq Belgiap Tysklandimut killeqarfiata nalaaniippoq. Taamani 2011-mi aamma aallaasersortoqarpoq. Inuit sisamat angummit aallaasersortumit taamanikkut toqutaapput. Allallu hundredenit amerlanerusut ikilerneqarlutik. Peqqinnerulernissamut suliniutinut assigiinngitsunut peqqissutsimut naalakkersuisoq aningaasanik tapiissutinik agguaasseqqammerpoq. Qaqortumi peqatigiiffik Aalasa timip aalanerulernissaa siunertaralugu peqatigiiffiusoq tapiiffigineqartut ilagaat. Aaqqanamana killorma. Ulluinnarni allaffimmiutut suliffeqartoq Lone Adolfsen peqatigiiffik Aalasa. Taamaasioriarluni taava. Crossfitimik sungiusartitsigaangat sungiusaqataajuartalersimavoq. Soorunami siunnerfigivara kialluunniit arnaq immaqa taanna siunnerfigisinnaavaa sanigerusunneq. Kisianni taava maannakkut imatut malugivara peqqinnererusullunga imaasiorluta. Tamannalumi iluaqutigilluarlugu misigisimavoq. Taava taamaasilluni qummukajak ingerlaagama taamaakkunnarluni kisianni eqqissiivilluni timimik nukiaq ilitilersorneq taakkortaa allat ilinniaratik pitsaviuvoq. Timip aalatinnerunissaa peqqinnerulernissarlu anguniarlugit suliniutinut peqqissutsimut naalakkersuisoq aningaasanik tapiissutinik agguaasimmat peqatigiiffik Aalasa 25.000 koruuninik tunineqartut ilagaat. Assorujussuaq qujamasunnarpoq aamma tamatta nuannaarpugut tapiiffigineqarsimagatta taama aningaasanik amerlatigisuni. Squatterpunga tassa. Aalasa ukiut pingasut matuma siorna pilersinneqarsimavoq. Malunnarami aamma amigaatigineqarpoq maani illoqarfimmi Qaqortumi. Taamaammat taanna peqatigiiffik aallartinnikuuarput ukiut pingajussaanni massakkut ingerlavoq. Timip aalanerunissaa peqatigiiffimmi siunertat pingaarnersaraat. Timip aalanerulernissaa taavalu aamma illoqarfimmi susassaqartitsinissaq immaqa aamma taanna pinerullugu pilersinnikuuarput taanna Aalasa. Uunga ammukaqaaq soorlu ingakkiartorluni. 25.000 koruunit Aalasamut tapiissutitut tunniunneqartut crossfitternermi atortorissaarutinut assigiinngitsunut atorneqassamaarput. Uummaa iluareqaarpoq aamma malunnartumik ullut ilaaneerluta amerlanerusarami eqaarsaartut. Taava amigaateqarsinnaasartut ingammik oqarutsipitoruit. Aalasamilu sungiusaqataasarsimagaani timip peqqinnerulerneranut kisimi iluaqutaasarsimanngilaq. Aamma malunnarnermi inuit ulluinnarni allat naapinnik ajortagakka. Ilisarisimalerlugit. Peqatigialugit tassa ataatsimooriffissamik nuannarisamik peqatigisalerlugit nuannerneq. Aalassarippasit. Inuuneritta pulje aqqutigalugu peqqinnerulernissamut suliniutinut peqqissutsimut naalakkersuisoqarfik aningaasanik tapiissutinik agguaammat illoqarfinni nunaqarfinnilu assigiinngitsuni peqatigiiffiit 26 aningaasanik tapiissutisipput. Tamakkuupput ullumikkut takutissinnaasagut eqqaamallugu nutaarsiassaatigut allat knr.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata sapaatillu akunnerata ingerlanerani Qanoruut aallakaatinneqarsimasut aamma isiginnaarneqarsinnaallutik. Unnussiorluarisi.